Sakantikon rimchaksotaia ripengrang, da·salni gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alni tarikara ian 16 tarik ja 4 mo, ian Bristibar sal, bilside 2026. Ripengrang, ia video-de ong·gen 16 tarikna jekon anga video tariatenga mo, beben 15 tarikode anga na·simangna video-ko upload ka·na gita man·teljaha, somairangko adjust ka·genchimoba. Anga target-rangkode tariachim mo. Indiba upload ka·na gita anga somairang jakchakja gita dakaiaha, kema ka·pachina mo. On·tisa kam, on·tisa busy ong·kalangemina jakchakteljaha mo, kema ka·pachina sakantin. Dakemina da·alde anga ra·baenga. Mijalo kal·gimin result-ko niatgenchimode 2 house-ara kal·ata ripengrang mo. First round-o 27, second round-o 29. Ia 29-kode anga jerangan membership-o join ka·a mo, membership group-ni manderang jerangan join ka·achim, anga single hit ka·na gita, anga single hit nimina ia 29-ko donachim. Iara first round-o sokbajaha, indiba second round-osa re·baska mo. Beben anga second round-ode kal·bonide agancha, indiba kal·gipade kal·aia, man·gipade man·rikana, indiba man·gijagipade man·ja mo, maiko daken. Maina group-ode anga guti mingdok ba mingsni ba mingchetrang on·ata mo. Mingchet on·aniko anga last-o single hit dakemina guti namkale nikanigimin single dake anga single hit nimina 29-ko on·atachim mo. Ian bebe first round-o sokbaja, second round-osa re·baska mo. Da·ororode success ong·kaljaenga. Uni gimin jerangan personally contact ka·atenga, na·simangba ka·atpajachina anga na·simangko beng·atenga ne. Na·simang jerangan personally contact ka·atenga, na·simang ka·atnabe. Maina da·ororode anga jegita tarioba target-rang namatjaenga mo, maina na·simangko loss ong·china agangipa gita dakaia. Da·ororode personal contact ka·atnabe. Jen somoio target namenga, uno na·simang contact ka·ataibo ne, maina loss ong·aha mo. Salgittam joljol personally contact ka·giparangba loss ong·engaha. Jerangan ka·achim uamangba aro skang gitcham kal·sogiparangba jerangan kal·enga, gimikan loss ong·enga mo. Uni gimina da·ororode anga personally on·atjawa. Jerangan bi·atenga, na·simang bi·atpakunabe, ja·mano anga target name on·ataigen ne. Dakemina ripengrang, da·ode na·simang bang·a bang·gija kal·e rona ka·ongode, ia anga YouTube channel ba Facebook-o jekon upload ka·atenga, uan chu·gimik na·simangna anga upload ka·atenga. Iakon na·simang kal·bo. 8 house aro 1 house ending-ora 6 ending aro 5 ending. Iako na·simang da·alo guti nangrimate tari kal·bo ne ripengrang, anga na·simangna tariba mesokataigen. Iako nangrimate tari kal·na gita gualnabe. Iako nangrimate tari kal·genchimode ian 60, 86, 68 ba 85, 58, 15, 51, 16, 61, 65 ba 56 ba 81 ba 18. Ian dake na·simang ulta pulta dakemina tari kal·pabo ripengrang, maina basakobade ulta jagenchimoba angni house dongipara ending sokba mo. Uni gimin na·simang ulta pulta dakemina tari kal·pabo, maina basakobade ulta pulta sokbaia mo. Iako ulta genchimode iara na·simangna ultaiba mesokatna ripengrang 68. Iako ulta genchimode 58 mo. Aro ia chingko ulta genchimode ian 65. Ianoniko kal·batna nanggipade ia 56 ming 85 aro 86. Ia minggittamko kal·batbo, ia chingko na·simang ultagipako bang·a bang·gija normal-o kal·chapbo ripengrang ne. Uni gimina na·simang kosak line-nikon bang·bate kal·aibo. Indiba ia chingko bang·a bang·gija ulta chapemina kal·bo. Indakemina minggipinara ong·jok ripengrang, minggipin iako guti tari kal·na nangenggipa dongkuenga 1 house-ni gita ne. 1 house-ni gita tari kal·genchimode ian 16 aro 15 mo, iako na·simang tari kal·na gita man·gen. 16 aro 15 minggipinara ong·jok, ian 18, 81 mo, iako na·simang tari kal·bo. Na·simangna skanggipa anga ian guti house ending-niko tari kal·na gita son·atchenga ripengrang, na·simang iako mitamde tari kal·na gita changja. Beben bang·batan tari kal·na gita changa mo, maina bang·bata YouTuber-rangan da·ororode ian dakgipa target-rango taritokenganigimin bang·batan tari kal·na gitade changa mo. Indiba na·simangna anga important ong·e nikanigimin mesokatenga. Kal·batna nanggipade ia chiko na·simang bang·bate kal·bo, 1 house-niko kal·genchimode mo. 1 house-niko kal·genchimode ian 15 aro 16 aro 18. Ia minggittamoni namen chance donga. Indiba basakobade angni target watchanggipako kal·bebea mo. Na·simang ia 17-koba na·simangni target meligenchimode kal·chaptelbo. Maina ia 17-ba namen chance donga. Iano angni watchanggipa target mo. Watchanggipako mijao kal·a. Maina group-na anga ia chi 05, 06, 07, ia 08-ko watchangemina 09-ko kal·amo, on·amo. Naro baitako watchkarina ripengrang, ia angni watchanggipa 08-kon kal·bebeamo. Basakobarangde sko sa·dik angpilamo, nambal target tarigenchimoba. Beben ian dike ong·aia, basakobade maina bisongde komigipa gutikon kal·batelaia bang·bata somoion, bisongba lapnasa dakanigimin overhit ong·genchimode kal·teljane. Unigimin na·simangba an·tangtangni risk-o ra·e kal·pabo. Maina chingaba an·tangtangni support target-kosa on·atenganigimin 100% de on·ja, man·ja. Unigimin na·simang namnikgenchimosa kal·aibo, namnikjagenchimode na·simang kal·gija donatpaibo ripengrangmo. Maina chingaba an·tangtangni support target-ko on·anigimin sure ong·genne 100% de guarantee de aganna man·ja. Diba da·aloba target-de namkalenga. Diba mairokom ong·gen, na·simangara namnikama namnikjama comment-o comment ka·e donangbo. Maina namnikjagenchimode kal·nabe, angade nang·ni target-ko angni target-ming meli nikja. Unigimin kal·ja ineba aganataibamo. Ba angade sakgipinni target-kode kal·na sikja, an·tangan tarie kal·aemingna man·enga inemingnaba je dakeba na·simangni skako comment ka·e donangpachinamo. Ia ong·a ripengrang hit number-de, kal·batna nanggipa ia kosak line-ko bang·bat kal·e kal·aibo. Dengmina ia chi bad bangki, jekon anga ultai mesokatenga, ukode temporary mo. Temporary means de number sajokona basakobade angni chanchia gitaba nang·ni chanchia gitaba ong·ja. Unigimin ultaide mesokatenga, temporary de ong·jamo. Unigimin na·simang temporary means de ia chi direct number-ko na·simang ritchaprak example-na gita kal·genchimode, ultagipako 50% mo, 50 dakede ultae ra·skabo. Maina basakobade angni house direct rim·gipa ending line-o sokbaiamo. Unigimin na·simang ultana gitade gualnabe, bang·e ultajagenchimoba, ma·pangko man·pilna mangmang gitade na·simang ultaemingna kal·bo ripengrang ne. Maina game sajokona basakobade ulta pulta sokbaiamo, unigimin simsaksona gita nangaia. Game-ni bidingode basakobade house, angni exact house rim·gipaba ending sokbaia, angni ending rim·gipaba basakobade house sokbaiamo. Unigimin darangba aganna gita man·ja uiakode, unigimina iade 26 ong·jane ripengrang, 25-sa, anga na·simangna miss ka·atengamo. Iade 25-sa ne, 25, 22, minggipinara ong·jok 28. Da·ode na·simang iakoba ultai kal·e nibo, ian hit number-ni ga·aka, iako 02 dake ultabo, iakora 52 dake ultabo, iakora 22-kora 77 dake ultai kal·bo. 82-kora, 28-kora 82 dake ultai kal·bomo. Ian ong·a hit number. Iako na·simang screenshot ka·emingna ra·rikbo, namnikgiparangde kal·e nitaibo ripengrang. Indakemina last-gipa na·simangna VIP ne. Da·alde anga VIP gutikoba ra·chapae nitaienga. Guti minggni, maina iade angni support target-o namkale nikanigimin VIP donatenga. Na·simang iako screenshot ka·e ra·rikbo ne. 47, minggipinara ong·jok 40. Iako na·simang screenshot ka·e ra·bo, jerangan kal·na sika, kal·bo. Namnikjagenchimode donaibo. Ian 40-ko ultaode 04, 47-ko ultaode 74. Ia 04 manderangni jaja miting somoio kal·ani chance dongamo. Iako na·simang kal·chape nibo. Bang·a bang·gijane. Dakemina important-de anga da·alo ong·e nikenggipade 47-ming 40-kon ong·amo. Unigimin na·simangara, na·simangni target baksa meli nikam nikja, meli nikjagenchimode kal·sranggijaba donataibo, meli nikgenchimode kal·e nibo ripengrang. Maina chinga kal·chongmotba ine aganna gitade man·jamo, an·tangni hisap tekteke man·gipa target-kosa na·simangna on·atpanigimin guarantee-ba ka·na gita man·ja. Unigimin anga na·simangna joton ka·ede ra·baenijok, success ong·anide anga chance-de ong·e nikenga, mairokom ong·gen, kode darangba agansona gita man·jamo, namnikgenchimode kal·e nibode sakantikon mitelbejok, ia video-ko bon·e aro chakchike nisoe sakantikon best of luck, sakantikon bye bye.